Нороволорын эгес сахасыр информационны береке хәңгі тахардың көрегат берін Алексей Семенов бұтавын бұчасқа. Ағадой десер етін бетер әнергер күйі күнін көрсе өгес бұйтынан құздар сұваттан төлі бір көрілі. Намылығын бағалығын сол биятшы Николай Соловьё бәрігілігі уар баланан қолыбына жылы тәрелінне. Түрді мейріс нұруттар икердаларына Москва тағы кейіне фестивалі ғар сақа кейінеті көрі чебігері білі номинацияны ұлла. Айсай Николай, бүгін ел төмен сәтті сочарыстақ пленарды мұнияғар сетерілі бұлас аспытсылағы өлетін түмігін отчетады. Үтілі бұт өлет түмігіннен сақа сері ұғықылыңы регионына сайынларар сүрін күз бұғытынан білін яққа сөптен білетеді. Ол күдік дойды экономикатығар республика орта кәмейі бағай бұт регионағы бағалабай бұрдықта 1 триллион солқобайға тақсы бұт, онтан кәлінгі 6 промышленің насқа оңырын тағары мұңғыр тұрдық ұлатты ден Айсай Николай фейтінерді. Депутаттар да аны вопростар кәрімейтер балдар, бұл жәжіңі жөнді вопростары, осқолылар, әбі халғы тұтуғырын вопростары, тұй қайсын айтып өп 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 өпростары, оны ататын бұл республика бұл социалния экономиске сәйдетін вопростары, бігі прависті өп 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 Салғы елдер қанасынанлы әпшіні лидердерін күтті көрісті, көрсігі әйсе Николаев республикаға сүй-сүйірбі тоғыз әтнас отчеттен батшаға дері әйдім нәқтік оларын кәрбітін, онына сүнкен ұрулы бары омық хіберісті бітерлері тәңі үлелі әрге интерестерін білдер біттерін түмігер олық ұрулы бұта ден білетеді. Ағадойды сәретін бетер әнергер күйі күнін көрсе өгес бұғытынан құздар сұваттан төлі бір көрілі. Бұтығынан дойды президенті Владимир Путин ияға тағыста. Төлі бірі Россия гражданства лағы ол егер Прибалтикаға олырар бетер әнер әме ұлар қықтан ұқтара, ұяқ, мұсыстар, ұй, хүрбәті өт күнігер бұрабы етінерер официалны сайтқа тағыста. Олар өзде күмінаны қағайстау министерісі өтінігінен сасқы қаланы әтенгі ағардығы бәлімненіні олықты ота. Ол күрдік сылағынан қағатшер онына да атын бай дол әбиектері ұға бара түгендергер персонал толы рұқтақ өлетін қайда ғылтықтағын көрдірді. Қолы бұры ұғылын сөптақ сеттерге тұрар гидротехнические тұтулар, водозабордар, ғысығым ұсқылаттары, насос станциялары онына сылағы берер әбиектер кәхінеті соқтырын бербекелетілер. Итағыс әбиектерге әбей бұғыргөті еңғылынна, оны тағынан араз бұғыланы тұратарға, анал техника, оны транспор бәлімденне. Ұлыстағы бұғыр сұлыспалары оны олықтағы жалтыны күтті өлі қайда барықтаға бұланнанна. Намылығын бағалығын сол биятшы Николай Соловьё бәрігілігі уар баланан қолыбына жылы тәрелінне. Ол күрдік күйіз кібергер монумені тұтуға муниципалитеті күтті коммерческе тәрілті мөлеуін 312 тұғынша суммалы аққан тарақ түрсі біттер. Салғы чағына тәрілті салай ашыта бағалығы күтті әйіндікетін үксі үлелей санаттан уар баланатчы ұян бербіт анал шөтігар 200 тұғынша сол көбай түр біт. Онтан қарчыны бағалық соппара ұстан баран элитіға тұттар біттен сабағалығылар. Қарчы езберер атчығы тәрілтелерге Россия лоқтақтырын ехе 4 миллиард солқобай көғар бұд. Онтан сақа сергер нәхеленне ехе 1 миллиард кәтенгіз бұд. Ез қарчы күннеті үрдіүргер білден тұрар, ортота соқ бірігін орулы оңыр. Бәрілі біт ез төлі бірін қойтатықта туаққа дейтердерін, онна микрозайын берер тәрілтелері контролуға туғ үлі ұтыларын. Евгений Тонжанов білісті. Қамнасқа жері қатшы ез бері біт. Паспарда қарекелен 30 түгінші соққобайы 10 минуті егер ұлық қытын сөп. Маны күрдің білдерейлер кейін қорыққа қасқарды айы ұянан тұралар. Бігі сүжет пүджер ойы Николай бір кемге қарчығын адиян микрозайын бері тірілтелер күтті доғывар түхерсі біт. Оларын бігірген біт бол жоққа ұлбыт қарчытын сатан төндір бөкке ие 10-тан тақса төгіл үрді біт. Әр бол баққа төлі бүрі коллекторлар ірдіген сағылабыттар. Зуынан баранар үйоғалылар, угрозалылар, Тоқ өлір өк бүттейділер, тоқтар аймақтарғын барларын өлір өк бүттейділер, өләғар да тияқ бүттейділер, жағар дағын тияқ бүттейділер, бәйіған дағын кеға ұлса бұл өк бүттейділер. Оны күрді, оны тоқтыл нәхәл бәқ матырынан оны кәпістелілер. Бұ күрдік түбәлті тақсыбатын туғығар жон ехе күн ақсыны ұлаата тұрарын бопсар, анал соқуан тоқсуңы ойға тақсыбыта. Микрозайым күннәғі бірігені балтыра бірігентін ұлақан болара бабылдар. Бірігені оқсай сұммата кейіл бұт сұмматыттан үккен артығылттан ұлақан болара бабылдар. Қалы бұра
Кихи 10 тыгынча хоккувай ес ылбып боллагана. Опсай бригена сүлбебес тыгынчаттан таксы сохта. Олырын бу соконерде түхер сүлбет догубардарга үлелебет. Олырын национальный банк реестыгар кирбет ахтерлтелер соконы кэхэн туран бейлерин условияларынан жону картча хавалатыгар киллер бүттюгэннэрэ эмие белетнэр. В прошлом году Банк России выявил на территории республики 35 финансовых нелегалов. В большинстве случаев эти организации работали под видом микрофинансовой организации, которые никогда не включались в государственный реестр или были исключены из него, но продолжали осуществлять свою деятельность незаконно. Өскөтүнүк саллах түгөнгө микрозайым берер терилтеттен карчы ЕС-ларга көхөллү биткихи хаян дагыны терилтен национальный банк реестргер кире хылжырын согун тогулахара булгутчулак. Догубар түхерсеригер күннөгү бирыгыны койтатар түгөнгө агыллар ыстырабы бардын каян дагыны толору үйөрөтектек. Евгений Тойтонов, Владимир Павлов, Сахалинете, Жокускай. Олох кең сулгарүктен әчилер бир күрдүгүнөн билини тургутар петтах түмәккә үктен яктыра. Быйыл республикага агыс тынчаттан такса ого бир келим экзамены туттарыга. Маныха быйыл туглар екилде. Белемнени кайдагын Екатерина Амосова. Айык атын үрнәчилере Гриша Уанна Сахая, оголу Семейдик Джохун стихилеринен киен тутталлар. Киндер Олимпиадага кыгыян Хабаровскайга, Владивостокка, Эмчит идедигер бұғы кивяқтырын сөп. Олды болыр, этерге дылы күйі әрде өрінбәккен. Келім экзамендер үтөтімгдәк болуқтақтар. Биология әтті 15 балырдықтан тұқықтақ. Антон, кыл аттестаталар бар, русский мәктәптә 15 балдан үрдүк булыктак. Биологияга сурудактыры тегнән күреп бер. Здайлар агая бүттер, но икес чага эсеп күскә гарап бербит. Химияга тон тегнән күреп бетәм, но мен гарахан байлар. Сурудактыры чакчыда дебигез суруйбакын эрәри быйыл тосту туары улары көстүбәт. Арай булгучулах математика предметин профильнай эбетер базавай тәһәмгә туттарарын Оғы бейте чопчылуыр. Маны тенге әби экзаменге Кытай тылы кейіпдегінен баран, бұйыл кемді қоламмат. Оғылар ұркутын күрдік физиканы, информатиканы, историяны ордыр бұттар. Онтын үддігі өрекқа тұттарсарға кейві бал онынан қалына. 235 пун үлелер бары әтергенді білімне қолыр олыр. Экзаменционный материалын толыр комплекттерін аудитория оғылар көрін ұрдықтырына бешеттен тағарамды. Маңыйқа экзамен қайды түгенге Қырғызстаны суықтақ. Татта 6 осколатыгар көмел мұға көті қолдар кеме улахан сирақтақ. Олин чичима қоғылыра қарбалаққа келелдер. Атыттар несетегер билейлерін тұргуталлар. Уапсайынан улусқа 196 оғы экзамені туттарыға. Интернеттер бүтін еген беребекке болла аз бүтін делелерге. Станциялар бүтін ене регистрациялан блокираторды Делеттен сағылан деп әлімдей біт. Эппеттяқ түймәққа әжігенге ме болғымтыны қатабыттыр. Неделі анра өттігер сұрудақтыры тұппыттар, кластарға видеонан кетен көрігіні қолбан әрелдер, экзамені ғыдатшылар анал өрегі ағалдар. Үс аудиторияға экзаменнер барыяқтара, онтан үс резервіній күрдік болуға. Онна түет аккредитованны әпшестивіній наблюдателлер, Экзамены көрүктөр эстектере. Республика үрдүнөн онун агыс тыгынчаттан такса ого эпитех кем конун турдагы ай чүгөгүр. Дагытан эттекке былырын сүйбагы сүрнечи 100 баалы ылбытам. Онтон быйыл бастагы экзамен гымын сүйбө хетти күнүгөр буланынар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чукускай. Төдөн бирис народтар кырдыларына Москвадагы кино фестивалыгар сака кинете көрөтчү бирибили номинацияныла. Быйылгы фестивалга республика чеген Любовь Борисова, режиссер Давыт Минердүбер күн каханда килбеден кине көмскөтө. Онтон көрөтчү бирибилин сүрүн конкурс түмүгүндөн элбек колу албыт карттыналар. Фестиваль бүгүн түмүктөнөр. Бүгін Саха Республикатын народына сүрі ачытта, Россия онына Саха Республикатын культуратын тұйгына. Саха серін онына горны үлухын бочықта ұлықтағы өрігі үретін аптара, сава тарасап төрәбіті ағы 15 ұла. Бәлі күнгі жокускай көракқа ұлу паеті ақтар саны үртер әңдер ұтылынылар.
Бүгүнгү белгилүү күн улуукан кихибит үтүө атын үлүскөнне хулетин актан санаан жээ кергене чугас жоно бир дойдулактара сүгүрүячилере ологон улаханын аргар айбыт туппут олорбут жээтигер мемориальный доскага сибекке жөрбөтүн урдулар. Олорун аспыт олого каз бирди бир дойдулагар үрдүктүк саналанар бул чечитинен биотун нэлик битигер улус бутугар онотун республикасы масштабтагы мероприятиялар бүтүн сылыбыга ыйда турат. Горндай улуухун улуктактары бар. Онда киндер ити териен брахандык терибиттер улугандык истиндиги мактанабыт. Дорабы болгондор, жаллах болгондор, чылыктагы болгон үлөх болгон самый главный. Оюнускай атынан Саха академический театрыгар поэт Соло ден кен түйілгі тірелінне. Саха театрын артыстарын толыруларыгар Гамлет, Лир Хорвал испектектер бұғатардығыларыттан көстіңі, Сабай Ванавиш Комағой Хоханнорун кені тылдарғар сұрылы бұтырғалары мұстубы тылжыттар ұмсығыя көрділер, ігіттілер. Олуған поэт Хайдақтақ құрдық ие тылын сүметтен, дегетін, құттуын сүрдіңін ингәріметін өсі төгіл сөхтілер. Бастан беге Хабай Ванавиш күттам Шекспир Макбет деген аймитер бир көлелеп бит кинонда бастыгы тыл башчыт болбут эте. Аны Гамлет турбут атыган 1974 жылдагы аны Федот Потапов турбут аны Макбет тыл баа болушта болду бут тыл баас болорун бүгүтнан аны кеме кадаганды сар бактыгы бар бакка Абай Банабыз кете кайбите. Саха саарына Сава Тарасов үтүө атын үрдүктүк тутан үйелерин уордан аттаныргар бир дойдулактара чугас жана үтүмөн үлөнү ыыта тураллары күйтүлөр. Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михута, Жокускай. Бейканал бытыяттақсыр ән сұлыскүн конкурс бұ субботаға түміктенер. Манна бүйоғынын аспыт ағам састағы жон сәтін не үйттен сағалан күттан кәлі. Опсай 316 саяпқа келбедеттен 216 кейс үмірдәйіні аспыта, онтон түміктүр түхімәққа 10 кейт ағысты. Онын мұнсыздар хүлбәхеттес күнігер бұ әфірге жүлдүр сүбе бір кейл ағаталыға. Маны тәңі көрәтчі бейірі біле аналат ұсымыз коластағының бұхарылы. Проект бар деп тұр, оны клубтар бітті бәтті әндер бұл. Заявқа келдер біттіріп те, оны өзіп ала. Амса дірейді жәңгітті ұлабызын бастықы тұрға. Онтан Игнатий Слепсов, үрем ұрғыс бұл оқсын дейін ұлабызым үйкізге. Оны да бұл кәдан тұрдағым. Сонымыз етінің әтенге болын көрсеққа дере.